Abadagi badutuka mu Kidagi, Ababirigi nabo bakadutuka mu Kibirigi nyene, mu Gifarama canke mu Gifaransa. Ngira ngo baratinya kuko bari bamaze kubona ko dutanguye kucumva. Ariko mugabo karagakengegwa. Yego cyane, Yosefu. Mani. Ati zana amagi, zana amasoro. Ariko ubu nabo bivuga ntitwofa tubemereye kuko n'igihugu cikukiye. Ama no gutambuka kandi kirimo batambuke neza, tuze turabakebura kugira ngo kenshi ndakunda kubona batambuka umenga barinjiriwe yose. Jewe nibatanga aka micro tuca tugahebera umuhererezi. Ucuha umuhererezi? Oya, uri hagati na hagati. Umuhererezi rero ni Ni Efrimi. Oya, baza guha uri hagati na hagati, sivyo Yosefu? Wewe baguha royale, niyo wasabye. Hama ibirori rero Igiciza birabandanya. cayo nitera imisonga mu nda nk'ino. Daba izo mpamvu zabo yeyeyeye. Ibwambara. Wobeshera umusirikare yabonye umwasi yafoye, umenga nyene emwe bamubonye kabisa. Abo ubona kera rero barabangamiye umwe bita Rumariza, baramwirukanye, baramwomora. Zari ntore, ariko bagiye ku rugamba bitwa abadasigara bamwitse igisabo. Mbega uno munsi ingene banezerewe aho bibona aha. Amakamba baje. Ego. Ati si twe twasigara mu gisagara ca N'abanyamakamba bashitse ngaha. Abanyamakamba. Bo. Wabonye ingene bakubita umugere gayotse. Bandanya, bandanya, mushitse hajya imbere ya nyenicubahiro umukuru w'igihugu cyacu n'abandi ba nyenicubahiro, mukubite umugere muwushitse hasi, babone ko imakamba rutitaha. Agasimbo rero si OBR. Ivyo nivyo. Tambuka neza. Ariko OBR. Pana terme de million. Neza cyane. De millier, oya. Igihugu En terme de gihagaze milliard. kuri mwebwe. Muduhe amafaranga Mutazanye akwiye, ayo matagisi, hanyuma ibikorwa biranguke. Abibaza yuko Uburundi budafise itunga bace bamaramara. Hariya hariho rero Istanbul wiza burya. Institut des statistiques et d'études économiques du Burundi. Bijya turabikeneye kuko udafise ibiharuro uba Ukorera uriko mu ukorera kirere. mu kizima. Nukuri nabo baragerageza Batanga ibiharuro. neza bigatomora. Urabona ko Mutubarire, bagira mutugire n'ama-études rusansuma économiques. rwa byose. Ego. Abana murabona tugwiza abana benshi, tutariko turagwiza n'ibyo tubagaburira. Istanbul, muraberewe neza cyane n'utudarapo tw'igihugu baje batuzanye, bati ni umunsi wo kwikukira, reka tuzane n'akadarapo mu maboko. Wabonye Rona? Ha. Rona rero bagira bati mbere uno munsi twaje tubazaniye amatike yerekana yuko natwe dushaka kwerekana ko twikukiye. Bakora ngo urabagurira itike y'500 canke itike y'1000, ugaca wirongera imiliyoni 3. Umugisha rero uza guca muri Rona agerageze, kuko ashobora kugenda yitahaniye izo miliyoni 3. Hanyuma rero kandi sino gusa na ruguru ngo baduganye, wifitiye umugisha bagerageze. Mugabo umugisha ntiwizana, ubanza gukina hanyuma bakabibona, sibyo garona? Uranyigisha Yosefu ibyo bintu ngene babikina jewe kandi ngo Ngaba imbere yawe bari hajya Lidiya. Nzobarondera. Niba ingene Lidiya n'ibijanye Ridike Burundi. n'umugisha iki ca Lidiya. Lydia Ridike. Ridike naco ni ikijanye mukamara ikigo uyu munsi aya no kuri biyambitse pe. Unawaje ministère de la Solidarité nationale, des Affaires sociales, des Droits de la personne humaine et Et du du Genre. genre. Yaraye iyo minisiteri Naho Ironse umupfasoni. Yarayironse umupfasoni, ariko nujya mushinga nawe yakunda Yabikora neza abapfasoni. cane. Yakunda abapfasoni. Yakunda, Nije turabizi. ndamuzi. Jewe nawe byemeza, nabishingire nawe. Nagize akanyota. Oya, Iyo abonye abantu b'abakenyezi bigore yababara Yamufasha akampa mu kibanza agaciro. cabo, Oya, ukamenga n'uwo n'uwatunze azoduha. mu nzu, yabona abana Ndabona bagwara. Abadiregiteri généraux bose barimwo, ministère ya solidarité, mwaberewe neza. Mushishikare mufasha abashikiwe n'ingorane, mwitaho Abarundi bose. Louisa, turabire abo bashize hano. Botangara, uribuka yuko nyenicubahiro yigiriye itariki 8 yaje kubashigikira, akavuga akabereka ingene ashigikiye abakenyezi mu kamaro kigogo. Bandanya, bandanya Ruwiza, akabereka yuko abashigikiye rwaruka. Hanyuma hariya haje ONPR. Wibuke yoze ko bavuze ati urashikiriwe ONPR. Reka, reka. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu yavuze bati abakukuruke bazobandanya bahembwa agashahara. Reka kwibutsa Yosefu Evelyn ibyo. Aciye asubira gutwenga. Camwenyura ONPR. ONPR, muraba mwaraye mubyumvise. Muvyumvise. Yabivuze ku mugaragaro, izuba riva nk'aya mazi. Yego, nukuri mukora ibyo yabatumye. Abakukuruke kugira ngo rero. Amabuguma ntaza araja ku mpanda Yosefu, gusa. Kuguma usemerera wiketse imyaka canke naje ntaco turangana. Ndayumva mu maraso. Ego, urakaramba. Nabyumvise, Yosefu. mubishire. Bashajije. Uzuraduteranisha. Ntihagire umutama asubira Abakukuruke kujana. mubarabe neza, mubabe mubasiga amavuta neza, tugume tubabungabunga. Ngo Yosefu avuze ngo yarivumereye ngo ku murango izuba Izuba riva. riva. Niyo haba mu ijoro, Yosefu, irivumerewe na nyene icyubahiro umukuru w'igihugu, haba ari ku murango riva. Harakanda izuba ryaka. Louisa, ni kubera wari kure gatoya naciye mbona Yosefu atwenga. Nari gitega. Barakuvuze. Mutuelle de la fonction publique. Mutuelle de la fonction publique, assurance maladie maternité des agents publics et assimilés. Assimilés. Aba rero babareba ati umvereze, bagira bati nimuduhe amafaranga tujye kuzana imiti kuko ntituzobavuza tutagira uburyo bukwiye. Ubu rero barabeguriye Kamembu. Baturabire Muri rero Kamembu Yosefu. muzana imiti yose, Imiti hanyuma muze ziraboneka abantu. kuri mituweli, ntituze turabura. Kandi yose basigaye bakira n'abagwayi neza ku munota ugushikiriye dogiteri. Baraberewe. Kandi Akora muraberewe ufise cyane. amagara meza. Amagara niyo aza imbere. Mituweli rero muturabire. Muduhe amarori. Abakozi bose. Abagire bahume. Abahuma mu ba Muduteze amenyo abatakigira amabwenge. Bagomba baguha abiri. Mituweli yari yarayaguhaye. Wabonye INSS yose. INSS. INSS birakugoye utabishize mu ngiro. Bavuze ngo dushigikire intahe y'ukwikukira k'Uburundi mu gutegekaniriza kazoza keza abakozi. Ha, yemwe jewe INSS. Mukahava je muzontangaza. Mwarumvise. Baze bararaba Mwarumvise. amadosiye yagobetswe hariya mu bifubi, hariya Ekasa mu binywabi. yagobetse. Mugende murondere abatama. Babatama guma mwumva ko bandika bataronse. ati INSS. Mugoborore zirya dosiye zanyegeye. Iri byo nyene icubahiro Mutazigoboroye yakumereye, nimumba. mubishire mu ngiro. Muraberewe cyane INSS. Mubishire mu ngiro. Nabo batambuka neza, Yosefu, nk'abazi gutunganiriza abakozi ba leta. Louisa, ndiko ndabona abakenyezi baje bashajije cane gose nkuko nabikubwiye Yosefu. Abakenyezi rero muraraba neza, bavuze bati nyari icubahiro mukuru w'igihugu cacu, abakenyezi turiteguye, nawe mwoduha ibice 95% turi tayari kandi turabishoboye. Ego. Yaba ari jewe nokugeza umugabo nk'imyaka 5, Oya, uraza wohereye tubona abagore gusa. Aba rero badushikiriye Ndavuga abagabo. n'ihuriro. Kandi ataha ku mugabo, mugabo aguma yivugira abagore. Yosefu, umviriza neza. Duhana ijambo, urabona yuko ari abakenyezi bashikiriwe. Ego, Aha, ndabona Forum National des Femmes, ihuriro ry'abakenyezi ni mu muri Burundi. Eveline. Ego. Ni kubera Wabonye ingene batambuka? Forum National. Batambuka neza cyane, barashajije, aho bavuze bati Forum. ihuriro ry'abakenyezi Ryahuriro mu ry'abakenyezi. Burundi. Ego, turi hano twahishikiye abakenyezi, turashoboye. Nkabona Ego, ingene yari yagoroye. Yosefu, kandi bavuze bati turashimiye nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi Na wa Munyabuyezi yashize arazi gutanga. abashikiranganji b'abakenyezi, kandi twakengurutse. Nsabirayoze. Naho nakaboneye. Abakenyezi bariko batambuka Naho neza nakaboneye. cyane, barashajije, bashajije ino ngira wewe ngira nkazi Yosefu imigambi mishasha yo gutumana tumanako, gutuma tumanako, baturonderere ubuhinga bushasha muri bijya vya nouvelle technologie de l'information et de la communication. Biri iwanyu mwabushikiranganji, mushishikare mubigwiza. Mwari mwarabitanguye, twama tubona mugira amaformation y'abajene, mubigisha ivyo gutuma tumanako. Haje rero abo muri communication. Hatanguye Onatel. Onamob, Onatel. Onatel. Joseph, we tuzohera. Onatel, Onatel. Onatel. Bavuga ngo Onatel rero bagira bati utwarinaguye ya makatereje aturahera iwacu mu kugira ngo umenye Choisir ibyuma Onatel. équipement muri S'il vous Onatel plaît. twarateye imbere. Ubu unya ntiworaba, hanyuma amatelefone ngendanwa mwigurire, hanyuma muce muje muri Yosefu. Onamo. Yosefu. Sa. Mama ari hariya mu Rumonge ahejeje kunterefona ngo arabibona kungurukana bumenyi Yabikoreye kubera mu Gifaransa. Onatel. Yabikoreye mu Gifaransa Mu canke mu Giswahili. Cyongereza? Mu Rumonge ni Giswahili. Ambwiye rero ati turiko turabibona. Namubwiye nti ni Onatel yafashije kugira None ugume mubibona. Ruwiza yakubwiye mu Aho Giswahili. rero Mu haciye Giswahili. hakurikira Régie nationale de poste. Régie nationale de poste. Yosefu. Bakurikiye aba rero murazi ico bajejwe, sivyo gadiyodo? Mu byo mujejwe murabizi, kurungika amakete. Mufise ibiro mu makomine yose y'u Burundi, hanyuma murazi amakete, imishahara, kugurana abakozi. Mwagira ngo ntitubizi ibyo mukora byose, nibyo rero. Hanyuma rero Baciye bamwenyura. mutunganya neza Bumvise ko ari ibikorwa. byo. Kera bavuga ngo abo muri poste ni ba kaboko, hari ibyo muherutse kumva? Oya, byarahagaze, bararonse ubarongoye atiba, Econet, Econet. Ah, Econet, Econet, murazi yuko ari umuhora waboneye izindi izuba. Wewe uhava uvuga EcoCash ari wewe. Oya se ukunda amahera. Yo nta gisindi, ariko ndagusabye uyimvuge. Econet. Reka remba. Wireless. Yosefu ako Evelyn. Ah, haje ishirahamwe, umuhora bita fibre optique bacisha mu kuzimu. Ubu ntitugikeneye satellite. Burundi. Ntitugikeneye satellite na boro. Byanditse Kandi iyo fibre optique BBS. ikwiye hose internet. Rero ni wararaye mu Burundi n'ibihugu byose dukominikana uko dushatse. Hanyuma aha nta munyamahanga ahakora. Abo. Ibi byose ni benjeniyeri by'Abarundi gusa. Nari mbonye Yo. uw'inzobe na Hanyuma umuzungu, none nsanze ari Umurundi. Murazi hariho n'akabirya naco badakora muri BBS. Mugira muti twebwe ntacyo tuza interconnection. Byose. Amabanki niyido, Ubu biranyarwa, amashuri, biravuduka. ibitaro Naho uri hagati mu ntara ntacyo kubera badakora BBS. kugira ngo batunezereze BBS muri abo ntari. muri BBS. Hakurikiye Smart nabo bagati abandi twebwe n'ibindi bintu twararenganye, hari icyo twita Smart Bazanye Pesa. n'idarapo y'igihugu c'Uburundi, bagira bati natwebwe muri Smart Ubu rero twarikukiye. Bagira bati turafise na G10 imwe ugura 10,000 ukaca wimarira amezi 2. Ugire twebwe dukorera ku muhora kandi tukaka amafaranga make, mbere bimwe bimwe tukabikora n'iyo pesa Smart, tukabikora ku buntu. Akurikiye Lumitel. Célébrons l'indépendance du Burundi. Reka tubere uwiza kunyina 58e hejeje kumutelefona na Lumitel. Barantelefone, yantelefone na Lumitel nyene. Yosefu, menga twari wabibonye. Lumitel neza cyane, muri akarorero keza mu gutanga imihora, amaréseau muri Lumitel ntacika, kandi muraberewe cyane. Louise, haje agahebutse. Aba bose ukuyavugira ko gusa, aba bayakora ku munsi ku munsi, bagasohora Ishirahamwe riteranya amatelefone. Kandi baje bayazanye. Ni ishirahamwe ry'umutama akunda igihugu ciwe yitwa Constante. Yosefu. N'aba bamanutse Igitega. Mpora ndababona, bakuza ndaza aho rikorera ino. hajya Igitega. Urya rero Ati, ari ayo matelefone twarayakoresheje, ishobora ni kubona meza cyane. izuba. Mugume Aba mwameliyora, muteza imbere amatelefone ubuhinga ibihumbi bwo 2500. kuyafatanya. Akazi nakora. Basoma Bama cati bangana. canke ni cati. Kandi bari hari Igitega. Bari Igitega, Yosefu, Bose kw'ibarabara. rero baje gutera iteka. Yego. Twebwe i Bujumbura Ehera abaneza, Batubaranje, Yosefu. muraduga Bamanitse mutore amatelefone amatelefone, yabo. ntimusubire kuja mu Bushinwa canke Bagume hajya nyene bateranirize Wabonye Igitega, abadushikiye. ejo naho i Bujumbura. Berbe. Bashitse berbe nayo. Berbe. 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 Ha, eh. Erega niho basa n'ifaranga. Urabibutse ko bumvise amahera. Basa n'ifaranga, hera abantuze. Berbe rero dushaka ko ikigega cuzura ye. Banque de la République du Burundi. Uje iwacu oya ntiyidodoma, uje tumufata neza, tukamwakira neza, kandi ubu dukoresha uburyo bugezweho. None ibyo mvuze si byo gagize 60 dukorera Uburundi. Ugiye ma province yose uzosangayo Bancobu, intara zose usangayo Bancobu. Aba niho bakorera. Erega n'iryo iryoha iri ku isahani, raba harya hantu bakorera, ugaca uraba ingene bakora aba bantu, umutima mwiza bafise, l'expérience bafise n'igitangaza, bagaca bagira ati pesa flash, aho uri hose wewe niwe ijandajandire witorera udufaranga. Aho rero hari n'akabirya mukamara ikigo, bagira ati twebwe muri Finibank abantu bose dushaka kuba bagenzi bacu. Abana turabafasha mu kuronka crédit scolaire. Aba uwo wese yibaza yuko akeneye ati honyora muri Finibank. Rero muheze mwirabire ingene ibintu bimeze. Aje KCB Bank. Ah. Bagira bati twebwe twaje ejo bundi, mugabo muri East Africa Community turakomeye. Bagira ati turakomeye. Kandi rero muri kesi bagira bati uje tugufasha n'ingoga, ari ingurane ushaka, ari iki, ati hariho na système ugize 522, nta bandi bayizi atari muri KCB. CIDB igira ati turatanga amadeni. CRDB wewe, CRDB niyo ndiko ndavuga ingene ikora neza. Haje Fonds de promotion de l'habitat, iyo ubona imaze imyaka myinshi ikorana n'abanyagihugu, na cane cane abanyagisagara, ibubakira amazu, irakagurira ama parcelles, ikabaha pension, abatama ikabaziganiriza. Nta yindi atari Fonds de promotion de l'habitat urbain. Ati si mu gisagara c'i Bujumbura gusa, aya ma quartiers mubona za Kigobe, za hariya Carama, za quartier neuf, aba ni Fonds de promotion de l'habitat urbain. Bagira bati n'ufise uwaziganiriza iwacu turamuhana inyungu. Hanyuma rero bagaca baba bari mu ntara zose, mu bisagara bya hariya hose bariyo. Bujumbura, Ngozi, Gitega n'ahandi. Hakurikiye BCAB. Ah, iyi rero hariho umutama yize neza gusumba abandi. Umutama rero iyi murabona yijejwe uburimyi. Hanyuma ubwo burimyi rero bafise n'umutahe munini. Bagira bati ubu tugire dufashe abarimyi kugira ngo baronke umutahe. Iri mu yabyawe rero na Itracom na Fombi, ariko harimwo n'abandi banywanyi bagira bati twebwe tugomba gufasha ico gisata cane cane c'uburimyi n'ubworozi, hanyuma n'abanyagihugu bato bato mbere. BCAB bagira bati tuzobasangayo hariya hose muri Sojeal, ubu rero namwe ni muvyivugira. Assurance incendie ngo Sojeal, assurance scolaire, assurance transport. Ati rero kaze mwese mwese bubahwa, kaze muri assurance Sojeal, turabatunganiriza neza, ntawe ugenda yidoga. Turabona iyindi assurance, Yosefu wayibonye, Sokari. Sokari rero nabo bavuze bati uno munsi ndushobora gutangwa, tegerezwa kuza gushigikira intahe yo kwikukira kuri uno munsi, aho tuza tuvuga duti mwese turabahaye kaze. Aha. Turabonye abandi, Yosefu. Cabandanya soka. Sokari nyene nibo babandanya. Ego, nabo bavuze bati twese. Oya. Ah. Rindira, hano inyuma hari ikintu. Ego. Iyi Big Ariyo Assurance Big. ivuga Aha. ati twebwe twaje kwerekana yuko uburyo dukoresha burengeye ayandi ma assurance, dukore twerekana yuko ibintu byose tubikora mu muco kandi tukabinyarutsa. Ni ukuvuga ya ma assurance incendie, assurance transport de marchandise, assurance scolaire, ni twebwe nico dukora kandi dutanguye vuba, ariko turamaze kwerekana ko twazanye umutahe ukwiye. Ive ntituzopfa tuyihemukiye, kuko ni icyumviro cyiza nyene cyubahiro yatuzaniye. Ego. Abanyagisagara. Aha, tuyaga dukora, dukora du yaga. Ego, urabona ingene bariko baratambuka. Je naramye nibaza ati none n'abasirikare bambaye civil? Ndabibona neza neza cyane. Hariho abantu bariko baraza imbere. Hari umusore, sinzi ko ari umugabo cyangwa umusore, arambabarira, afise ifoto ya nyenicyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, Ego cane. Général Major Evariste Ndayishimiye. Uwo niwe ari imbere. Nza ndakubwira, Yosefu, ibishikiriye kugira sinihende. Uwumukurikira afise ifoto ya nyakubahwa wa Gasore Louis, incungu yacu ya indépendance. None izo foto zibiri Izo wumvira yuko ziri ngaha kubera iki? Ha, reka ndabe. Nciye mbona rero icandiko, Yosefu, kiri mu rurimi rw'igifaransa, Présidence de la République. Waciye rero, Eveline, ubona ko ari abo mu biro by'umukuru w'igihugu cyacu Ego cy'u Burundi. cane, ego cane. Yeyeye, ibiro Uwiza by'umukuru w'igihugu. Nagomba ndakubare ikintu kimwe. Ego me. Ijya darapo, ijya foto y'imbere, Ego. ni ukuvuga ko ari nyene icubahiro aramutswe igihugu uno munsi. Ego cane. Ijya foto ikurikira Mama, nayo mama Eveline. niyo Abo incungu yo kwikukira. Incungu yo kwikukira. Rero Ego cane, Yosefu. Tambuka uko, Yosefu. Yosefu, None urabe ingene batambuka. hariyo abasirikare. Baraberewe. Kandi bashize imbere abakenyezi, sinzi ko uriko urabibona. Abakenyezi babashize imbere, bavuga bati Bambaye abakenyezi ni kubashira imbere kuko barashoboye, nibo Maremare. batangura défilé. Ababe.